Il Mercoledì Santo, a Loceri, apre i momenti di fede del Triduo Pasquale, espressi mediante il linguaggio popolare. Il linguaggio popolare si affianca e non sostituisce mai la liturgia, ma con le immagini e le proprie caratteristiche aiuta i fedeli ad immergersi nello spirito di quanto invece la Santa Liturgia celebra. Il Mercoledì Santo è caratterizzato dall'addio saluto tra Maria e Gesù, prima che lui salga a compiere il suo mandato di salvezza per l'umanità. A Loceri, queste azioni di pietà popolare sono guidate dalle associazioni del Rosario, l'Associazione Femminile del Rosario e l'Associazione Confraternita Beata Vergine del Rosario di Loceri. I simulacri della Dolorata e del Nazareno sono poste al centro della Cappella del Rosario. Si canta il tradizionale canto di Sa Dispedia, cioè saluto. Dopodiché i simulacri fanno tre inchini e il Cristo viene portato nella cappella dei confratelli del Rosario, quasi a indicare un saluto. E si canta Sa Dispedia. Poi, mentre si recita il Rosario in lingua sarda, le socie del Rosario procedono con la vestizione a lutto della Dolorata. Concluso la vestizione, si procede con il canto di Su Mantu Nieddu, un canto con cui si interroga la Vergine Addolorata sul motivo del suo lutto. Ma ora sentiremo il canto di Sa Dispedia eseguito dall'artista Ignazia Frau del gruppo musicale Gosai. Giai chi restat ordinau po divina provvidenzia, mama donami licenzia, ca b'ando a morri incravau. Si de mancu non ndi podis fai, fillu de cantu domandas, deu b'ando si tui b'andas, cun tui mi ant a incravai. Mamma sa prus afligia, mamma prena de dolori, a manos de pecadoris depu perdi custa vida. Fillu miu apretziau, crudeli custu decretu, morri cun tantu turmentu, fillu de una gruxi incravau. Non tenit appellazioni, o mamma custu patiri, depu innocenti sunfriri tanti penas e passioni. E poita ti ses ingenugrau innanti de ti partiri, mamma, po mi beneixiri su latti chi m'eis donau. Fillu sa benedizioni chi domandas tui de mei, dda domandu deu de tei cun vera sommissioni. Benedittu totu cantu podit cuddu eternu Rei, siat beneditta de mei. Adiosu mamma affligia, adiosu mamma inconsolada, adiosu mamma tribulada, adiosu mamma consumada. Adiosu fillu apretziau, fillu de mamma cuntentu, adiosu fillu non gosau, de mamma pagu protettu. Benedittu sia cantu fillu apu fatu.